Gyda chwricwlwm newydd yn cael ei gyflwyno, mae addysg yng Nghymru yn newid. Yn Ysgol y Creuddyn, bydd y cwricwlwm newydd yn cael ei gyflwyno'n swyddogol i flynyddoedd 7 a 8 ym mis Medi 2023. Bydd yr aroliadau tygau newydd yn cael eu cyflwyno o fis Medi 2025 ymlaen, gyda'r canlyniadau cyntaf yn cael eu cyhoeddi yn ystod haf 2027. Mae'r cwricwlwm newydd wedi ei rannu yn 6 maes dysgu a phrofiad, gyda nifer o bynciau yn gysylltiedig â phob maes gwahanol. Mae'r holl dysgu ac addysgu yn arwain at ddysgwyr sy'n arddangos y 4 diben, gyda'r rhain wrth wraidd yr holl cwricwlwm. Mae'r rhyddid yn y cwricwlwm newydd i bob ysgol benderfynu sut i adrodd ar gynnydd dysgwyr i rieni. Yn Ysgol y Creuddyn, rydym wedi penderfynu mabwysiadu y diffiniad canlynol. Cynnydd yw cyfradd newid cyrhaeddiad. Hynny yw, faint o gynnydd mae dysgwr yn ei wneud yw'r gwelliant pan rydym yn cymharu perfformiad llynadd efo perfformiad eleni. Byddwn nhw'n adrodd ar gynnydd a chyrhaeddiad gan ddefnyddio graddfa o 0 i 200, un o'r systemau safonol a ddefnyddir yn rhyngwladol i fesur cyrhaeddiad. Wrth fynd trwy'r ysgol o flwyddyn 7 i flwyddyn 11, byddwn nhw'n tracio cyrhaeddiad a chynnydd dysgwr yn flynyddol. Bydd hi'n bosib gweld sut mae perfformiad mewn pwnc penodol yn datblygu, a thrafod pryd mae cynnydd da, neu gynnydd ddim cystal, i weld. Rydym wedi gosod yn nifer o dasgau asesu i'r holl ysgol ei gwblhau mwyn gallu adnabod perfformiad blynyddoedd gwahanol mewn pynciau gwahanol. Enghraifft, dyma'r canlyniadau ar gyfer mathemateg. Gwelwn fod blwyddyn 7 yn derbyn sgorau safonedig rhwng tua 10 a 140, tra bod blwyddyn 11 yn derbyn sgorau safonedig rhwng tua 40 a 200. Mae'r canlyniadau yma yn gosod y sgôr safonedig lleiaf posib a mwyaf posib ar gyfer bob blwyddyn mewn pwnc penodol. Mwyn penderfynu beth yw perfformiad dysgwr unigol mewn pwnc arbennig, bydd yr athrawon yn edrych ar y holl waith a gwblhawyd yn ystod y flwyddyn. Gall hyn gynnwys profion diwedduned, gwaith ymarferol, tasgau asesu, perfformiadau neu waith cartref. Byddwn wedyn yn safoni'r data i roi'r sgôr safonedig ar gyfer y pwnc i orwedd yn y band cyrhaeddiad a gytunwyd arno'n gynt. Enghraifft, dyma'r band cyrhaeddiad ar gyfer Cymraeg ym mlwyddyn 7. Bydd dysgwr sydd yn sgorio 120 o fewn y 25% uchaf yn y flwyddyn, tra bydd dysgwr sy'n sgorio 30 o fewn y 25% isaf. Mae'r llinell yn y blwch, sydd ar 83 yn yr achos yma, yn dangos y canolrif ar gyfer y flwyddyn, sy'n rhoi syniad o gyfartaledd y flwyddyn. Yn ogystal â gwybodaeth am gynnydd a chyrhaeddiad, bydd adroddiad llawn yn darparu gwybodaeth am bresenoldeb, sgorau mewn profion cenedlaethol, lles y dysgwr, a sylwadau gan athrawon am berfformiad y dysgwr yn ystod y flwyddyn, gan gynnwys sylwadau ar sut y gall rhieni helpu sicrhau mwy o gynnydd adref. Os oes gennych unrhyw gwestiwn am y trefniadau newydd hyn, mae croeso chi gysylltu efo'r ysgol i ymholi'n bellach. Diolch am wrando.